Agini jamanani superstar tongnai Bollywoodni chalbas tei acting korong tei bini naithok goron bai borokrokno attract eba nainani bagui sotonnai amsike bwrwi naithokma bai a jorani siklarok jotono kobor chalaijak hingke saljabo swngcharno yakarwi kwlangmani news channel o khobor kasaka tei achomsa o khoborokno khwnai rima bai lukurok public rok belai kheno wanalaijak wanakotor wanalaijak tei mwlangbo chalaijak achomsa tamo wngthaka hinui ang kok sai tongo Bollywood ni actress Sridevi ni kok bo puila bini career start khlaima hingke dokhin bharat o a jagani film o child actress ni samung khlaiwi puila bini career no stengo aboni ulo phino bo je puro Bollywood eba kheba Hindi film industry o samung je puro yapri seo a jorani hoite no bo joto jago no famous wngnani chengkha bini abhinay ni jadu eba kheba acting rwngmani jadu borokrokni bokrok sakao kasawi jotoni kugono salainani chengkha lukurok kunudi phano uansugui manya je amsuksa naithok actress o dunia no yakarwi kwlangano hinui salsa phiaba bini thwimani ukulokni rahasya tabuk phano kebo kaham ke saimon sugyako bini thwimani ukulogo tamo karon eba kheba tamni bagui thwina klaika obo kebo phano tabuk sukjora sai sukrubui maniako hingke omo jotoni sungmungni answer no o video ni through toinorok saimannai bahai ke bo thwika tei bini ukulogo thwimani karon tamo o video ni bisingtwi norok joto saimannai hingke video no chengnani swkang ani channel o kwtal hingke subscribe khlai di tei pas ni bell icon sinano bo tapok di jodi video no sajak hingke like eba dislike phano riwi thandi hingke tinini video chenglaisinai puila no South Arab America ni Russell khemani hoite suru khlainai tamni hingke oro ni bini paithak destination eba keba paitha bono a jagao nukmani a jagao bono masajak munijak dei tongthokjak bai buijoto lukurok nungmani South Arab America omo emon je desh a jagao chikon borok eba kheba amsike no gwerui borok bigra borok rokbo amsike no bango tei a jagao no Anil Kapoor ni binir banjani afro kailebari o wedding 20 February 2018 ni salo wngna tongmani tei o sadeo pura Kapoor khandan eba kheba pura Kapoor family no ar jagao involve wngbaikha ar jagao Boni Kapoor Arjun Kapoor Sridevi ni logi Anil Ambani tei Anil Ambani bihik Tina Ambani awa hai borok rokbo ar jagao tongbaio 20 tarik ni salo joto riri pasno tui kaijakmani yagulo apro sadi paipaio joto aboni ulo kheno 21-22 tariko hingke je gas phainai rok joto no borokni nogo kifilui thangbaio apro Arjun Kapoor Anil Kapoor tei Sridevi ni bwsajak Janvi Kapoor tei joto je gas thangnai rok joto India o kifil phaibaio phiaba Sridevi hingke aron hoite Dubai o thangpaio tei Dubai o bini mwnai bo tongo ar jagao Jumeirah Emirates hotel ni room number 2201 o check-in khlaio Sridevi afro wedding o afro amsuk enjoy rok khlaimani belai kheno lebelengjak abogi bo lengna pongnani bagui rest khlainani nai tongo 22 tariko check-in khlaimani yagulo 23 tariko hingke no bo ar jagao no tongo phiaba bo afro room ni hoite angkhorliya 23 February o kheno Lucknow ni investor summit tongo tei ar jagao Pradhan Mantri Narendra Modi bo phainani tongmani tei ar jagao kotor businessman ni bade bo film industry ni borok rok bo ar jagao participate khlainani tongmani tei a summit no Boni Kapoor bo phainani tongmani abagui no 23 February 2018 o Lucknow ni simi Boni Kapoor o summit no phai sokpaio Boni Kapoor khoborni hoite saimanka je media report ni simi Boni Kapoor Lucknow ni simi Sridevi ni ar jagao Dubai o tongmani ar jagao thangpaio hinui saimankha phiaba a jorao saimania je Sridevi Dubai o tongmani Boni Kapoor aro phaiano hunui tamni hingke Boni Kapoor apro Sridevi no surprise rinani bagui
24 फेब्रुवारि 2018 ni salo boni kapur Mumbai ni simi diborni flight no mui Dubai o thango bo Dubai ni Jovena Emirates hotel o a Sridevi tongui tongmani room no knock khlaio tei Sridevi doga khulukmani yagulo boni kapur no nogui tobo tongthok jaka tei wabo wana jakha chamsa nogmani tei obo no bini bagui surprise kotor bo tamni hingke Dubai ni timing bai chini timing Dubai ni timing o hingke 1.5 घंटा bwskango cholio a jorao Dubai ni time ni hisabo naikha hingke 7 baji 45 minute ingui tongo tei chini India ni time hingke afuru 6 baji tongo chini oro hingke a jorao Boni Kapoor bini wife Sridevi no kaisa romantic dinner o talangnani thangna tongmani a jorao te Dubai o thangmani yagulo khino Sridevi no o kogrok no sawi khnarika tei bo ready wngnani bagui bini bathroom o thangui phaio bedroom ba attached bathroom bo tongo te bo bathroom o shower nahanani bagui thangui phaio tukunani bagui tei Boni Kapoor hingke a jorao drawing room o TV nai tongo a jorao Bharat tei South Africa ni T20 match choli tongo tei a match nai tongmang bo obo khel sikri kheje Sridevi bathroom o thangmani tawfano ongkhoriya ko amsuk jora Sridevi bathroom o thamani prai 15 minute omo hairok somoi kakhna Boni Kapoor Sridevi no 1-2 bar hingke khorang bo khlaika aboni yagulo kheno bo tugui tongna hinui khel khlaiya ui bo match o nainani bagui busy wngui thangka Dubai ni time afro 9 baji thangmani yagulo kheno bobo wana jakha tabuk phano tangui ongkhoriya ko hinui Boni Kapoor afro intercom ni jarui bini bedroom o call khlainani bo naikha phiaba kebo phano romnai kwrui tei bo bwsaui bedroom bai bathroom attached a jagao thangui paio tei dogao thangui no khlaimani yagulo bo khorang riya Sridevi a jorao tei khorang riyani bagui bathroom ni doga push khlaiui bisingo habai thangka Boni Kapoor a jorao doga afro bisingtei khulano je afro Boni Kapoor phatani hoite doga no sojak hini push khlaimani yagulo hingke hailang sakai bisingo habai thangka doga khulugui naimani yagulo kheno Sridevi no achomsa nogui belai kheno sago kwchangma bo traite wabo wana jakha tamni hingke Sridevi afro tui bisingo kupung sajak nukha phiaba o je bathtub tongmani aboni phataro hingke tui kisaphan se kwrui sarjak hingke bahai ke bo a jagao kupung sawi tongnani nangkha Boni Kapoor a jorao o nazara rok no nogui kobor hai wngui thangka biswas khlaimaniya wngui aboni ulo kheno Boni Kapoor bini dol no nohorka bini dol bo aro haika tei ar jagani local police rok bo ar jagao phaibaikha tei doctor rok bo phaika doctor Sridevi no check up khlaibai mani yagulo kheno borok declare khlai rika je Sridevi ni langma chokha hinui doctor rok examine khlaimani yagulo saimanka je Sridevi ni bwkhani bemar tongo hinui heart attack ni bagui no Sridevi ni langmani chonani nangkha hinui doctor rok saka o joto kok jankari Boni Kapoor ni khoktui joto saimankha media report ni throtui Just agency rok obono tui bo naikha tei omo haino kubui bo sokpaika je bini heart problem tongo hinui tei bo dilka dora manui no thwinani nangkha hinui saimankha hor Dubai ni afro hor 10 ta dige o Sridevi ni mang kwthui no ar jagani ganani hospital o twlangui thangba o teisa kaham ke check up khlainani bagui tei ar jagao bo kwthui hinui no declare khlai rika tei kwthui rok no je jaga tongo tonio ar jagao no Sridevi no bo toni rikha tei ar jagao Indian ni agency no call khlaika aboni 10 dino kheno Sunday tei Sridevi ni thwimani khobor khwnawi pura Bharat hao halilagui thangka tamni hingke media report rok o news no remani yagulo joto lukurok saimanmani yagulo kheno jotoni mokolo mukti khlaijak tamni hingke bahai ke achomsa omo hai wngui thangka hinui jesa phano lukurok phatcha khobor khwnamani yagulo khe omo bisasi khlaimaya wngui tongkha je Sridevi chini kuni kwcharo tabu khe kwrikha hinui o duniani hai ke achomsa kamai thangmani kebo phano biswas khlaimaniya Sridevi belai kheno famous adhikari bo tongmani tei bini fan following bo belai kheno kwbang agini borok no naikha hingke
Tei bono okrathun cheraithun jesa generation ni borok phano wngthun bono kebo phano siniase kwrwi. Tei o kogrokno tei lukurokni bwkhao bo belai kheno dukhu nangjak. Tei o gotnano tei Sridevi ni postmortem report bo sok paika tei doctor rok je samani tei postmortem report o je nukjakmani obo jotono alada alada. Doctor rok je sama hinkhe afuru check up khlaibaimani yagulo khe dilka dora hinui sao phiaba postmortem report o hinkhe water drowning hinui se nukjago. Tei doctor afuru saui khwnarikha je Sridevi a jarao belai kheno drink consume khlaina harka hinui. Doctor rok je samani tei postmortem report belai kheno alada alada. Postmortem report manmani yagulo lukurok belai kheno wanajak kaisa barta o bahai khele kwlwgwi thwinai hinui. Obo kuno dino phano sombab ya. O mamla no poila Dubai ni local police rok handle khlai tongmani. Phiaba foreign tourist bai kuno durghotna ghotika hinkhe bini university case high level o tongrugo. Tei mo investigation Dubai public prosecution khlai tongo a jarao. Tei mamlao khoborogo omo kakha je Sridevi sayu sajungte batta bahabwi thwi mankhana tei buide bono swklwgwi bwtharkana o kogrok belai kheno common wngwi thangka a jarao. Tei bo je drink consume khlaimani obo bono sitwtwi dekhani kana yakheba bode sak de nangkhana. Obo kuno phano saimanya kaham khe tei bo just patal khlainani bagwi Sridevi ni mangkwthwi no bongni family no bo yaphaliya a jarao. Yango barato hinkhe Sridevi thwimani tei alada alada borok alada alada kok salai tonglaikha. Tei bini mangkwthwi bo Dubai ni simi yang barato rohorjakya o kok no twi bo kwbangma kok no nukjagwi phaikha. Jephuru Sridevi ni mangkwthwi India o rohorjakya wngwi tongphuru a jarao Shahrukh Khan tei Salman Khan a jagani Dubai ni pradhan mantri bai kaham khe no sinilaijak tei bo bai kaham kaidang kwrwnglaijak tei Dubai o bo Salman Khan tei Shahrukh Khan no masupano siniya kwrwi tei borok sinijak wngma bai borok jesa tesa khlaiwi call khlaima bai. Tei pradhan mantri a jagani pradhan mantri no request bo khlaikha jesa tesa khlaiwi phano bini mangkwthwi no India o rehor di hinui. Aboni ulo kheno finally 27 tarikh o kheno Sridevi ni mangkwthwi no taboto chobwi India o rehor ka. Aboni ulo kheno bini antim sanskar bo khlaijak joto riti ribas no twiwi. Sridevi ni mangkwthwi no Bharato tungmani yagulo bo postmortem khlaiyani bagwi kwbangmani borok ni khugo no kok ongkhormani bo nukjakha. Sridevi thwimani karon no kebo phano natural hinui uansukya tamni hinkhe bini ukulogo mase masale tongo je bono bwtharnai o kok no se uansuklaio borok rok. Tei khobor o sawi bo mankha je Sridevi ni kaisa insurance khlaijak 240 crore mannai hinui bo thwimani yagulo tei o thwimani hinkhe Dubai o no thwinani nangnai abo bo natural ni through twi hinkhe je bono je nominee rimani o borok mannai o bahai hinui bo kwbangma kok kwbangma jaga no khurchajakha. Tei omo hai bo hinui uansuklaikha bui drugs consume khlaimani bagwi bo thwi mano tei bo kwbangma kefek manui chamani bagwi ebekheba drink consume kwbangma khai namani bagwi bo batta bo muktri lai thangmani bagwi bo thwi mano hinui borok rok omo hai khe uansuklaikha. Hinkhe norok ni rai khe tamo norok joto comment khlai sadi.